Halo guys, hari ini orang mau bahas suntik Verdex Plus dosis keempat yang terakhir kali di hari 22 minggu ketiga ini, tapi lagi sementara bahas suntik. Guys, sebenarnya kok dia yang mau isi suara ini? Marlan Terdento bilang jadi dia suruh Pak kita yang isi suara. Bantar tuh Verdex mulai di vlog dia minta bilang jadi isi suara kita dengan kita anak. Sampai di sini Joanne tuh video, semoga bermanfaat. Nanti aku dapat ulang. Bye bye.